Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ziyán ekkán na theka na, nga ziyán asé, na theka nga ziyán tanasuk asé, yían Mog bagiye kobza gorí félaiyé dé yían kúla hala loi, Mog bagir statement loi, video wagera loi, fura duniya midiyar mazé uri aiccé dé yían tamam Rohingya koume deikkó, fura duniyaye deikkí. Toi yíanor bútore mocuwara óibo dé, Rohingya koum keéngoríyoré Rohingya koume azadi faibo? Keéngoríyoré dase ki nam buli hoó, Rohingya koume hók faibo? Ettura ettura zodi hóraf manúic ókkol Rohingya koumor bútore tákile, íin añára Rohingya koumor pablik báiyain ókkol, kissú báiyain ókkole beggúne siní baade yó kissú báiyain ókkole híinor fisali les dóri dóriyoré duraduri goródde, tarár fisali táki átot tali mariyoré Rohingya koumoré hótom goródde, Allaré ki zuab diba, koumoré ki zuab diba, duniyaré ki zuab diba? Yíanor mazé aññí 25 tarík 11 mac e hotá iín becá becí hoóilam. Rohingya koumor nojuwan fúrai felibálla mastor plan goijjé, kissú murubbi boniyoré Rohingya koumoré hótom gorér. Ei Rohingya koumoré, hás gorí Arkanot asé dé Rohingya koumoré, uggúa Borma, uggúa Mog, aijja junisaid gorí aiyé dé ho bosór óiye. Aijja héndilla ducmonoré Rohingyar nojuwan ókkol loizai loizai, e ducmonoré foicá di bisi bisi Rohingya iín mari felodde, Rohingyar nojuwan ókkol mari felodde. Iín koumoré hísab di aiyó, duniyaré zanai di aiyó. E fuain iín mari felodde iín, hítarar bidiyainore, hítarar bafmaré zuab di aiyó. Hás goríyore duwá murubbir hotá hoó zaibo, onorá beggúne siní faribá. Uggúar nam óiye dé, zibá Daktor Yunus hoó, tóile Daktor Yunus to becá becí asé. Ibá hon Daktor Yunus? 94-or mazé Rohingya koumoré soitto cán gorí félaiye dé. 94-or mazé Rohingya koumor ki nam buli hoó, mujahid ókkolore duhá diyóre, fura Arkanor Rohingya koum zedún decóttu bair óiye, iín ar góli no fare dé. E ki nam buli hoó, nam yían dóri dóri, fura Arkanor mazé, 17wán cóoror mazé zaga zomin sín gorí félaiye dé, 17wán cóoror mazé alem ulama hótom goijjé dé, e nam yían dóri dóri, ki nam buli hoó, mosjid madrasa tala mari diyé dé, ek farattú ek farat zaito no de dé. Ki nam buli hoó, Rohingya koumoré híyaloti zulum, debol idebol sidebol gorí accíl dé, íbaré murubbiyane kuwalai dé, íye Daktor Yunus. Ar uggúa mastor Dil Muhammod buli hoór, zibá Mongdur uttore 32 mail dure, ódin naiyé hoóiyi, ki nam buli hoó, ziyán Sakkaniya farar, zibá dalal adde tabbe accíl, iíne miliyóre Rohingya koumor ducmon ókkolore, onorá to NDF nam diyóre, ki nam buli hoó, partir nam diyóre, onorá to ki nam buli hoó, Mog adde Bormare muhajor kemottu loizai loizaiyóre fuain ókkol diyó. Iín to añára hoóidde no. Iín to añára hoóidde no. Eskalar gurufor mazé onorár fatir manúic zibá, añár bái Idris Nondaháli asé, híba nizor muké hoiyé, NDF, Daktor Yunusor fati, Dil Muhammodor fati, jihad goittó Arkanor mazé, fuain di faraiyé, fuain goillé, jihad cúru óiye, e hoiyóre eskalar gurufor mazé diklear goijjíl dé, íba Idris bái no niki onorár manúic? Tóile edún fuain to, ki nam buli hoó, dali di félailé Arkanor mazé, Mog bagir mukabelar mazé, duni mikká fuain ókkol diyóre, ekkuwa de asé ki nam buli hoó, duniyattú hótom goillá. Ó añárar murubbi Daktor Yunus, añárar bái Mastor Dil Muhammod, onorár fisali átot tali mare de zimmadar beggúnore hoóidde, e fuain mari félaiyé de inor, Rohingyar fuain, duniyattú ki nam bóle Rohingya koumor ducmonoré diyóre fúrai félaiyé de yíanot, duniyaré ki zuwab diba de? Rohingya koumoré ki zuwab diba de? Ar muhájer kemor mazé tarár bafmaré, tarár biçiyainore ki zuwab diba de? Ín onorá zuwab diya koumor minti. Ó Rohingya pablik báiyain ókkol, ó Rohingya murubbi hozorot ókkol, ebbáiyore ebbáiye etek goró de báiyain ókkol, ín onorá zodi zobanoré bon gorí táile Allaré ki zuwab diba? Rohingya koumoré ki kéla kélar? Ek gulir mazé dui cíyar gorér. Eé? Ki nam bóle hoó, aijja fura Rohingya koume ki nam bóle Arkanor bútottu táki, zuni cékka aiyóre kemor mazé, ki nam bóle hoó, maa boin ókkol rekké aiyóre, dokument ókkol dola gorí, duniyar mazé mokoddima ókkol goijjé. Onorá dehór, ICJ, ICC, hár zagar mazé, OIC, hár zagar mazé mokoddima goijjé. E mokoddima yó soler Rohingyar babote. Zunocáid tó diklear goijjíl Amerikane, onorá yíano deikkó. Aijja e mamala hín, ki nam bóle hoó, faní gorí félaibolla Mog Bormar dustiyana kolaiyé de, e Daktor Yunus, Mastor Dil Muhammod, NDF nam diyóre, ki nam bóle hoó, Rohingya koumoré hótom gorédde. Tará e Mog Bormaré duniyar adalotottú basai laibolla, itará dustiyana kolai, zibá hákikot lorai goríbolla Arkanor mazé aiyé, híbar uore ferecan aníbolla, e mamala hín gorédde bazi ókkol. Ó Daktor Yunus, honódin Allaye bordac nogoríbo, tuáñrar uore Rohingya koumor boddua asé. Ó Daktor Yunus, Daktor Yunus, onor zamai Daktor Yunus uggúa asé, íbare komandar banai, aijja Rohingya koumoré bisiyóre hín ki goijjó de? Hodún Rohingya mari félaiyó Arkanor bútore ehón. Onorá íba ki goillá de? Etolla muhájer kemor mazé asé de murubbi ókkol. Kintu añí ek házar tó hoót accílam. Self defense, ki nam bóle hoó, national bóle self defense banadde tará. Eé? Aijja Rohingya koumoré ki gorér, Rohingya koumor nojuwan ókkoloré? Muhájer kemor mazé fitna fasad lagai diyóre, koumoré koum marabar. Góttu niyólte, kemottú niyólte dórar, dóri dóri ore mari féler. Etolla fura Rohingya koumor murubbi ókkol, yut ókkol, alem ulama ókkol, háfez ókkol, maa boin ókkol, ín Daktor Yunusottú fusár goró. Íbar nam diyé de ki? NDF bóle. NDF self defense bóle. Ek Rohingya koum loi zai loi zaiyóre Mog Bormaré bisiló de. Hon hísabe biccó de onorá? Arkanor mazé jihad goittó giyó de né? Eé, 94-or mazé dú hát di, eé, ligi ói. Aikkam loi ya, Mondu loi óiye, Busidong loi óiye, eé, Purnajuwan loi óiye, Rasidong loi óiye, aikkamor mazé gólibolla, hodé miyuk tekamor bóri de baké song gorédde, háfe song gorédde, mujahid ókkoloré. Óre mujahid tún beggún de ki nam bóle hoó, edaótti golai diyóre, odaótti Bormar gormentoré zanai diyóre, beggún mari féla báiyo, beggún cóhid gora báiyo, endilla Daktor Yunus no niba. Koumoré sui háite, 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 háite. Ín ki gorór? Ín ki gorór? Etolla hotá añí fúrai dir. Hás gorí añárar pablik báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, Allar waste onorá Daktor Yunus, Mastor Dil Muhammod, tarár fisali átot tali mare de. NDF bóli hoi guruf zibá banaiyé, inor mazé zimmadari zetún adai gorér, itará Mog Bormaré, Rohingyaré bisi, nojuwanoré bisi mari féla báiye de. Natega ngam mazé zaga zaga mari féla báiye de duni dahottú. Inor zuwab duniyaré diyaito hoó, Rohingyaré ki zuwab dibo de yíano hoito hoó, ar inor ki nam re maa baforé, tarár biçi fuainoré ki zuwab dibo de, Daktor Yunusottú zuwab loibo buli acá gorí.